Alright, tikulandireni abale lero lachitatu pamene tikhale ndi phunziro lina muchichewa. Ndiye tisanayambe titseke m'maso tipemphere. Mukwezeke ndi utamandike na Atate amene makhala kumwamba. Tikuthokoza chifukwa cha chikondi ndi chisamaliro chimene mwachionesera ife kwa ife ana anu mu nthawi Atate. Tikudza kwa inu kupyolera mu dzina la Yesu Khristu pamene tifunanso tikhale ndi phunziro pamene tikhale tikuona kuchokera m'malemba anu. Tikupempha kuti mukhale nafe ndipo mutisogolere kuti tisakakhale chimodzimodzi koma tikathe kukula wathu makamakanso ubale wathu pakati pa ife ndi inu. Muyambe nafe mpaka kutsiriza nafe mu dzina la Yesu Khristu apemphera, amen. So phunziro limene tikufuna tikhale nalo kapena tikhale tikuyamba kuliona kuchokera mu tsiku la lero kupita kusogolo ndi phunziro limene tikufotokoza kunena kuti khomo lolowera kachisi wakumwamba. Khomo lolowera kachisi wakumwamba. Ndiye tikawerenga Baibulo pa Exodo chapter 25, Exodo chapter 25 kuyambira verse 8, Baibulo lofotokoza kunena kuti ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo. Ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo. 9. Monga mwa zonse ine ndili kuonetsa iwe chifaniziro cha kachisi ndi chifaniziro cha zipangizo zache zonse, momwemo uchimange. Zalikasa chotetezerapo ndi akerubi. Ndipo verse 10, ndipo azipanga likasa la mtengo wa sitimu, utali wake mikono iwiri ndi hafu, kupingasa kwake mkono ndi hafu, msinkhu wake mkono ndi hafu. Verse 11, ndipo ulikute ndi golidi woona, ulikute mkati ndi kubwalo, nulipangire mkombero wa golidi pozungulira pache. Ndiye monga Baibulo likufotokozera kuchokera pa Exodo chapter 25 kuyambira verse 8, ini nthawi imene Mulungu amalankhulana ndi Mose ana Israeli atangotuluka kuchoka ku Igupto. Ndipo nthawi imene Mulungu adamuwuza Mose kunena kuti wauze ana Israeli andimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo. Nde muona onena kuti kuyambira verse 9 kutsetsereka kupita musimu akumuwuza mmene kachisiyo kapena mmene malo opatulikawo akuyenera akhalire. Tikumbukire kunena kuti phunziro imene tayamba lero kuchita nalo muchichewa tikunena kuti khomo lolowera kachisi wakumwamba. Ndiye mu nthawi imeneyi Mose adawuzidwa kunena kuti awuze ana Israeli kuti achite monga mmene amuwuzira. China chilichonse samangopanga mmene akuganizira, koma adapasa ndondomeko kuti chakuti chizikhala motere, chakuti chizikhala motere, ndipo izi zizikhala motere. China chilichonse ndi mitengo yake ya zinthuzo kuti kodi akuyenera apangire mitengo yanji, komanso kutalika kwake ndi zina izo zonse. Ndiye tikuona kuti
kachisi ameneyo kapena kuti malo opatulika amenewa mu chipululu adauza ana Israeli kuti achite motero. Ndemono nena kuti popeza amayenda ndi kuti akachoka apa akafika malo ena amakamukhazika pamenepo, akachoka malo ena chifukwa unali ulendo umene amayenda kumapita chisogolo kupita ku dziko limene Mulungu adalonjeza makolo awo, dziko la Kenani. Ndiye atayenda mu chipululu muja malo osiyanasiyana komano atachita monga Mulungu adawawuzira, tikuona unena kuti atafika ku dziwo ili la lonjezano limene Mulungu adawalonjeza limene lili dziko la Kenani, tikupeza unena kuti kumeneko kupembedza kapena kuti Yerusalemu zokhuzana ndi kupembedza, zokhuzana ndi za kachisi zidakhazikika ku Yerusalemu. Tikawerenga Deuteronomy chapter 16 kuyambira verse 15, Bible fotokozana kuti masiku asanu ndi awiri muchitire Yehova Mulungu wanu madyerero, malo amene Yehova adzasankha. Popeza Yehova Mulungu wanu adzakudalitsani mzipatso zanu zonse ndi ntchito zanu zonse. Mulungu akuwa Israeli kuyambira verse 15, masiku asanu ndi awiri muchitire Yehova Mulungu wanu madyerero amene Yehova adzasankha. Popeza Yehova Mulungu wanu adzakudalitsani mzipatso zonse ndi ntchito zonse za manja anu, nimukondwerere monsemo. Verse 16, amuna onse adzioneka pamaso pa Yehova malo amene iye adzasankha katatu mchitupitsa madyerero amasabata ndi madyerero amisasa, ndipo asaoneke pamaso pa Yehova opanda kanthu. Apereke yense monga mwa mphatso ya mdzanja lache, monga mwa mdalitso wa Yehova Mulungu wanu amakupatsani muzo
Kele. PowerPoint ubanga ya. PowerPoint iona kuti sikusuntha yayi. Okay. Okay. All right. Yeah. So yeah, I think we can tikhoza kupitiriza. Yes. Amuna onse adzioneka pamaso pa verse 16. Amuna onse adzioneka pamaso pa Mulungu wanu, malo amene iye adzasankha katatu mchaka, pa madyerero a mkate opanda chotupitsa, pa madyerero a masabata ndi pa madyerero a misasa. Ndipo asaoneke pamaso pa Yehova opanda kanthu. Apereke yense monga mwa mphatso ya m'dzanja lache, monga mwa mdalitso wa Yehova Mulungu wanu anakupatsani, za oweruza milandu. Nde monga tikuonera nthawi imeneyi tafotokoza kunena kuti atachoka mchipululu ndipo kupembedza kudakhazikika ku Yerusalemu, ndipo Baibulo lafotokoza momveka bwino kunena kuti katatu pa chaka amayenera azikasonkhana ku Yerusalemu. So tikuona kunena kuti kupembedza kudakhazikika ku Yerusalemu, ndipo zochitika zina zilizonse zimachitikira ku Yerusalemu. Ndipo kuti tisimikizire mupezanso kunena kuti ingakhale mu nthawi imene Yesu adabwera pa dziko lino lapansi, nthawi ina imene amayankhulana ndi mayi pa chitsime cha Yakobo, tikawerenga Yohane chapter 4, Baibulo likufotokoza kunena kuti, tiyambire verse 19, mkazi ananena ndi iye, Ambuye ndizindikira kuti muli mneneri. Verse 20, makolo athu analambira m'phiri ili, ndipo inu munena kuti m'Yerusalemu muli malo oyenera kulambira anthu. Yesu ananena naye, mvera ine mkaziwe, kuti ikudza nthawi imene simudzalambira Atate kapena m'phiri ili kapena mu Yerusalemu. Inu mulambira chimene simuchidziwa, ife tilambira chimene tichidziwa, pakuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Verse 23, koma ikudza nthawi, ndipo tsopano ilipo, olambira oona adzalambira Atate mu mzimu ndi mu choonadi, pakuti Atate afuna otere akhale olambira ake. Verse 24, Mulungu ndiye mzimu, ndipo omulambira iye ayenera kumulambira mu mzimu ndi mu choonadi. So tikuona kunaonena kuti ingakhale mu nthawi zikutisimikizira kapena kuti zidali zodziwikiratu kapena zidali zokhazikika kunena kuti ku nkhani yopembedza, ku nkhani yolambira, zimenezi zimachitikira ku Yerusalemu. Komano apapa tikumuona Yesu akufotokoza kapena akufotokoza chinthu china chimene chili chachilendo chimene mbuyo monsemu adali asadachimvekoyi. Chifukwa apa mayiyo amafotokoza kunena kuti makolo athu akupemphera kapena kulambira m'phirili. Inu munaonena kuti Yerusalemu ndi kumene kuli malo
anthu amene akuyena kuti akalambire mwanjira ena zidali zodziwikiratu, komano Yesu apapa akumuwuza kunena kuti mkaziwe tamvera, ikudza nthawi ndipo nthawi yafika pamene anthu sadzapemphezanso m'phirili ingakhale ku Yerusalemu. Akupitiriza Yesu kunena kuti chimene mupemphera kapena chimene mmachilambira simuchidziwa yeye. Ndipo ena amafotokozanso, Ayuda amafotokoza kuti ife chimene timachilambira timachidziwa ndipo timakhulupirira kuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Komano Yesu akumuwuza kunena kuti koma ikudza nthawi ndipo tsopano ilipo, olambira wona a Atate adzamulambira Atate mu mzimu ndi m'choonadi, chifukwa Atate akufuna otere amulambire Iye. Verse 24 pamene akumaliza kunena kuti Mulungu ndi mzimu ndipo mulambira Iye akuyenera amulambire mu mzimu ndi m'choonadi. Now, pamene tikupitiriza kuona kunena kuti kupembedza kapena kulambira kudakhazikika ku Yerusalemu, tikawerenga Yohane chapter 1 verse chapter 17, Bible ifotokoza kunena kuti chifukwa chilamulo chidapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Bible ifotokoza momveka bwino kuti chifukwa chilamulo chidapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Tikawerenganso Aheberi 9 verse 1, Bible ifotokoza kunena kuti ndipo chingakhale chipangano choyambachi chinali nazo zoyikika zakulambira ndi malo opatulika apa dziko lapansi. Now, Bible pa Yohane chapter 1 verse 17 lafotokoza momveka bwino chifukwa chilamulo chidapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Tikuonapo zinthu ziwiri. Pa Aheberi chapter 9 ndi pamene afotokoza kunena kuti mmene akunena kuti chilamulo chidapatsidwa mwa Mose. Tikawerenga Bible ku chipangano chakale ingakhale ku chipangano chatsopano, nkhani ya mapangano awiri imafotokozedwa momveka bwino kuti pangano loyamba limene Mulungu adapangana ndi nyumba ya Israeli lidadza mwa Mose, monga tawerengera kuja ku Exodo. Ndiye akunena kuti chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Tikuona unena kuti munthu amene Yesu akudza, Bible ifotokoza unena kuti chisomo chinadza ndi Iyeyo ingakhale choonadi kapena kuti zenizeni, chifukwa ndi kuti nthawi inayicha mukaliwerenga Bible likufotokoza momveka bwino kunena kuti munthu amene amauza ana Israeli kunena kuti mundimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati panu. Ndipo atayenda kuzafika ku Yerusalemu, tikuona unena kuti zinthu zija zimachitika komano mu zinthu zoti nzooneka zosema ndi zina zotero kapena una kuti zochita opanga. Komano apapa Bible ifotokoza momveka bwino kunena kuti Yesu adabwera ndi zenizeni. Ndifake pa Aheberi munthu amene akufotokoza unena kuti chipangano choyambacho, kutanthauza chimene chinadza ndi Mose, chinali nazo zoyikika zakulambira ndi malo opatulika apa dziko lapansi, amene taona kunena kuti zidakhazikika kapena kuti kupembedza kumeneku zinsembe ndi zina zonsezo zidakhazikika ku Yerusalemu. Now, Aheberi chapter 3 kuyambira verse 1,
potero abale oyera mtima, olandirana nawo mayitanidwe akumwamba, lingirirani za mtumwi ndi mkulu wa nsembe wa chivomerezo chathu, amene anakhala okhulupirika kwa iye adamuyikayo, monganso Mose nyumba yake yonse. Pakuti ameneyo wayesedwa woyenera ulemerero oposa Mose, monga momwe iye amene anayimanga nyumba ali nayo oposa nyumba iliyonse ili naye wina woyimanga, koma wozimanga zonse ndiye Mulungu. Ndipo Mosetu anali wokhulupirika nyumba yace yonse monga mnyamata. Achitire umboni izi zidzalankhulidwazi. Koma Khristu monga mwana wosunga nyumba yace, ndife nyumba yace. Ngati tigwiritsa kulimbika mtima ndi kudzitamandira kwa chiyembekezo kuchigwira kufikira chitsiriziro. Baibulo kuyambira pa Hebrew chapter 1 kukalekera verse 6 likufotokoza momveka bwino kuti potero abale oyera mtima, olandirana nawo mayitanidwe akumwamba, lingirirani za mtumwi ndi mkulu wa nsembe wa chivomerezo chathu Yesu. So muona papa kwa Heberiku akupitiriza kuifotokoza nkhaniyi komanso kuyilekanisa magawo awiri, kunena kuti monga Bible lafotokozera pa Yohane 1 verse 17 kunena kuti chilamulo chinadza kupyolera mwa Mose, chisomo ndi choonadi zidadza ndi Yesu. Aheberi akupitiriza kufotokoza kunena kuti sopano lero abale oyera mtima, olandira mayitanidwe akumwamba, lingirirani za mtumwi ndi mkulu wa nsembe wa chivomerezo chathu Yesu. Popeza monga mwa mmene zidaliri mbuyo muja, muona onena kuti kapena monga mwa pangano loyamba, muona onena kuti padali mkulu wa nsembe amene amayimirira, mkulu wa nsembe amene tikumukamba lero, amene ali Yesu Khristu. Kapena kuti zonse zimene zimachitika zija zimayimirira zenizeni zimene Yesu Khristu, munthu amene adabwera pa dziko lino lapansi, adayamba kuzikwaniritsa kapena kuti adadzazikwaniritsa. Ndiye muona onena kuti Paulo akufotokoza onena kuti potero abale oyera mtima, olandirana nawo mayitanidwe akumwamba, lingirirani za mtumwi ndi mkulu wa nsembe wa chivomerezo chathu Yesu. Kutanthauza kuti pakali pano Bible fotokoza onena kuti tikuyenera kulingirira za mtumwi ndi mkulu wa nsembe wa chivomerezo chathu amene ali Yesu Khristu, amene adakhala okhulupirika kwa iye adamuyikayo, monganso Mose nyumba yace yonse. So muona onena kuti mmene zidaliri Mose, mmene Mose adamuzira kuti china chonse mmene chiti chikhalire, Bible lafotokoza momveka bwino kunena kuti tilingirire za mtumwi, chifana kuti mtumwi akumfotokoza amene ali mkulu wa nsembe wathu amene ndi Yesu. Bible lafotokoza momveka bwino kuti iyeyo ndiye woposa Moseyo. Ndiye kunena kuti koma Khristu, verse 6, koma Khristu monga mwana wosunga nyumba yace, ifeyo Bible likufotokoza momveka bwino ndife nyumba yace. Ifeyo ndife nyumba yace. Ngati tigwirisa kulimbika mtima ndi kuzitamandira kwa chiyembekezo
kuchigwira kufikira chitsiriziro. Mawu akufotokoza momveka bwino kwambiri kuti ife ndiye nyumba ya Khristu. Ndemuona onena kuti Baibulo likufotokoza momveka bwino kwambiri. Nde tikapitiriza pamene tikufotokoza onena kuti pajatu kupembedza kudakhazikika ku Yerusalemu. Mupeza kunena kuti 1 Mafumu chapter 9 verse 3 Bible fotokoza onena kuti ndipo Yehova anati kwa iye, ndamva pempho lako ndi pembedzero lako. Wandipembedza nalo. Ndapatula nyumba imene wayimangayi kuyikamo dzina langa nthawi zosatha. Ndipo maso anga ndi mtima wanga zidzakhala kumeneko masiku onse. 1 Mafumu chapter 11 verse 36. Ndipo ndidzamninkha mwana wace wa fuko limodzi kuti Davide mtumiki wanga akhale chikhalire ndi nyali pamaso panga mu Yerusalemu, mudzi umene ndinadzisankhira kuyikapo dzina langa. So muona onena kuti apa Baibulo likufotokoza momveka bwino kunena onena kuti atapempha Davide. Mukumbukira inu kunena kuti Davide adapempha kunena kuti amangire Yehova malo opatulika kumene monga tikufotokozera kuti ku Yerusalemu. Nde Baibulo lafotokoza momveka bwino kunena onena kuti adafotokoza kunena kuti Mulungu adamuyankha kunena kuti ndamva pempho. Ndipo adafotokozanso kunena kuti ndipo ndidzasankha. Mwanjira ina amatanthauza kunena kuti iyeyo ngati Davide tikudziwa bwino kunena kuti Davide adamuza kunena kuti sizingatheke kunena kuti amange malo opatulika kapena kunena kuti kachisi. Komano adanena kunena kuti ndidzasankha kuchokera mu fuko kapena kuti adasankha Solomo amene anali mwana wa Davide ndi amene adamanga kachisi. So muona onena kuti Baibulo lafotokoza momveka bwino kuti kupembedza kudakhazikika ndithu ku Yerusalemu. 1 Mafumu chapter 8 verse 26. Ndipo tsopano Mulungu wa Israeli atsimikizike mawu anu amene munalankhula ndi mtumiki wanu Davide atate wanga. Kodi Mulungu adzakhala ndithu pa dziko lapansi? Taonani, thambo ndi mmwambamwamba zichepa kukulandirani. Kuposa kotani nanga nyumba iyi ndayimangayi. So uyu ndi Solomo amene akufotokoza kunena kuti kodi Mulungu koyambirira adayamba kufotokoza kunena kuti ndipo tsopano Mulungu wa Israeli atsimikizike mawu anu amene munalankhula ndi mtumiki wanu Davide atate wanga. Kodi Mulungu adzakhala ndithu pa dziko lapansi? Nde Solomo akunena kuti popeza ingakhale kumwamba zakumwamba zichepa kukulandirani kuposa kotani. Akunena ingakhale kumwamba nkosatheka kunena kuti kukhoza kukulandirani, kuli bwanji nyumba iyi ndamanga? Kodi nzotheka kodi? Verse 28. Koma mucheukire pemphero la kapolo wanu ndi pembedzero lache Yehova Mulungu wanga, kumvera kulira ndi kupempha kwache kumene kapolo wanu
apempha pamaso panu lero kuti maso anu atsegukire nyumba ino usiku ndi usana, kumalo kumene munanenako dzina langa lidzakhala komweko, kuti mumvere pemphero limene adzapemphera kapolo wanu kulunjika kumalo kuno. So apa tikumuona Solomo amazindikira kunena kuti ingakhale kumwamba, akuti ingakhale za mwamba zichepa kukulandirani kupusa kutani nyumba iyi ndamanga, amazindikira kunena kuti Mulungu sizingatheke kunena kuti akhoza kukhala mu nyumba imene iyeyu adayimanga, kutengera ndi ulemerero wake, kutengera ndi mmene Solomo amamudziwira Mulungu. Nchifukwa amafunsa kuti kodi Mulungu adzakhala ndithu pa dziko lapansi? Ndi apa tikumuona Solomo akupitiriza kupempha kunena kuti ndikupempha Mulungu kunena kuti mumve pemphero la kapolo wanu, mumve kulira ndi kupempha kwa kapolo wanu, kuti usiku ndi usana maso anu atsegukire ku nyumba imeneyi, monga mudalankhulira kuti dzina langa lidzakhala komweko. So tikuona apapa kuti iyi idali nthawi imene Solomo adamanga malo opatulika monga momwe Mulungu adalonjezera ndi bambo wake Davide, zimene zikungotisimikizira kunena kuti kupembedza kudakhazikika ku Yerusalemu, ndipo kachisi kapena malo opatulikawo adali ku Yerusalemu, monga mwadongosolo lonse limene Mulungu adalankhulana ingakhale ndi makolo awo akutuluka ku dziko la Igupto kupita ku dziko la Kenani. Komanso tikawerenga pa Daniel chapter 6 verse 10, Bible lofotokoza kunena kuti ndipo podziwa Danieli kuti adatsimikiza cholembedwacho, analowa nyumba mwache mchipinda mwache chimene mazenera ache adatseguka oloza ku Yerusalemu, ndipo anagwadamo, adagwada maondo ache tsiku katatu napemphera navomereza pamaso pa Mulungu. Pamaso pa Mulungu wache monga omwe amachitira Verse 20, ndipo poyandikira pa dzenje inafuula ndi mfumu ninena niti kwa Danieli, Danieli, mnyamata wa Mulungu wamoyo, kodi Mulungu wako amikira kosalekeza wakhoza kukulanditsa kwa mikango? Mukhale ni moyo chikhalire. Mulungu wanga watuma mthenga wache natseka pakamwa pa mikango, ndipo sinandipweteka chifukwa anandiona wosachimwa pamaso pache, pamaso panunso mfumu sindinalakwa. So ingakhale apa Bible kufotokoza kapena kuti zikungoonetseratu ingakhale ana Israeli mu nthawi imene adali ku ukapolo ku Babulo, tikuona onena kuti Danieli akufotokoza onena kuti amapemphera moloza ku Yerusalemu, chifukwa monga Bible lafotokozera kuti ndidzakhazika dzina langa ku Yerusalemu, monga Bible lakhala kufotokozera muja. Tikuona ingakhale ana Israeli mmene anali ku ukapolo
chitsanzo Danieli akuti amapemphera tsiku limodzi, mamawa, masana, madzulo katatu, moloza ku Yerusalemu, kumene iwo amadziwa nena kuti Mulungu adakhazikitsa dzina lache kumeneko. Komanso muona unena kuti apa zozizwa kapena kuti chozizwa chidachitika, komano apa zikungotionesera ndithu kuti nzoonadi kupembedza kudakhazikika ku Yerusalemu. Ndeti kumbukire kunena kuti Yesu adamuuza mayi, Yohane chapter 4 verse 19, mkazi ananena ndiye, Ambuye, ndizindikira kuti inu muli mneneri. Makolo athu adalambira m'phirili, ndipo inu munena kuti mu Yerusalemu muli malo oyenera kulambira anthu. Yesu ananena naye, tamvera ine mkaziwe, kuti ikudza nthawi ndipo yafika amene opembedza kapena omulambira Atate woona sazapembedzanso m'phirili kapena mu Yerusalemu. Inu mulambira chimene simuchidziwa, ife tilambira chimene tichidziwa, pakuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Verse 23, Yesu akumuuza mayi kunena kuti koma ikudza nthawi ndipo tsopano ilipo imene olambira ona adzalambira Atate mu mzimu ndi m'choonadi, pakuti Atate afuna otere olambira Iye. Yesu akuonetsera kunena kuti idalipo nthawi imene Mulungu adakhazikitsa dzina lake mu Yerusalemu, monga mwa zolembedwa zonse za Mose. Komanso apa mmene tidawerengera Yohane 1 verse 17, Baibulo lafotokoza momveka bwino kunena kuti chilamulo ndi kuti ndi china chilichonse zokhuzana ndi nsembe ingakhale kupembedza zidadza ndi Mose, kapena kuti kupyolera mwa Mose. Komano chisomo ndi choonadi zinadza ndi Yesu. Nkhani yetu njopasa chidwi kwambiri, komanso pali chinthu chabwino kwambiri chimene Yesu akuchionesera kunena kuti idalipo nthawi imene anthuwa amapembedza monga mwazooneka mwachithunzithunzi zimene zenizeni zidali zikudikirira kapena kuti zidali zikubwera. Ndetiona unena kuti Baibulo lafotokoza momveka bwino kunena kuti chisomo ndi choonadi zinadza ndi Yesu. Mmene tikuti choonadi, mawu ena tikuti zenizeni. So tiona unena kuti apa akumuuza mayi kunena kuti ikudza nthawi ndipo tsopano ilipo amene olambira woona adzalambira Atate mu mzimu ndi mu choonadi, adzalambira Atate mu zenizeni, ndipo Atate akufuna ompembedza akuyenera akhale otero, akuyenera ampembedze mu mzimu ndi mu choonadi. Verse 24 akuti pakuti Mulungu ndiye mzimu, ndipo mulambira Iye amene ayenera kumulambira mu mzimu ndi mu choonadi. Timafotokoza onena kuti Baibulo lafotokoza momveka bwino kuti chifukwa chilamulo chidapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Kutanthauza onena kuti mu nthawi imene ife tikukhala ni nthawi imene tikuyenera kuchita zenizeni. Ino ni nthawi imene tikuyenera kumpembedza Mulungu mu mzimu ndi mu choonadi, chifukwa idalipo nthawi imene makolo athu ana Israeli amachita monga mwa chilamulo cha Mose, ndipo kupembedza kudakhazikika ku Yerusalemu. Koma taona Yesu akumuuza mayi kunena kuti mayiwe, ikudza nthawi ndipo yafika opembedza Atate akuyenera apembedze, kapena kuti ikudza nthawi imene simuzapembedzanso m'phirili kapena mu Yerusalemu kumene kudakhazikika kuja zenizeni nzakuti monga Baibulo lafotokozera kunena kuti ife ndiye nyumba Yesu Khristu.
Baibulo lofotokoza momveka bwino kuti ndikupyolera mwa ife tikuyenera timpembedze Mulungu mu mzimu ndi mu choonadi. Ndifake Aheberi akufotokoza kunena kuti potero abale oyera mtima olandirana nawo mayitanidwe akumwamba, lingirirani za mtumwi ndi mkulu wa nsembe wa chivomerezo chathu Yesu, amene anakhala okhulupirika kwa iye adamuyikayo, monga Mose nyumba yace yonse, pakuti ameneyo adayesedwa woyenera ulemerero. Mu nthawi yathu ino oyera mtima madzulo uno, mu nthawi ino Baibulo lofotokoza momveka bwino kunena kuti tikuyenera tilingirire za mtumwi ndi wansembe wa chivomerezo chathu. Koma Mkhristu monga osunga nyumba yace akuti ife ndiye nyumba yace. Ngati mu nthawi imeneyi Mulungu amapezeka monga analankhulira kunena kuti mundimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati panu, ndiye tikuona kuti Mulungu adakhazikitsa dzina lake ku Yerusalemu. Chomwechonso mu nthawi ino Baibulo lafotokoza momveka bwino kunena kuti Mulungu akufuna kunena kuti wompembedza Mulungu ampembedze mu mzimu ndi mchoonadi. Ndiye tikuona kuti akuti nyumba yacheyo ndiye ndifeyo. Tsopano ngati mukachisi amene adali omangidwa ndi manja a anthu, nkomwe Solomo amazindikira kunena kuti nkali lomwe sizingatheke kunena kuti nyumba imene yamangidwa ndi manja a anthu kuti Mulungu akhoza kukhalamo, chifukwa kuti ingakhale ndi zamwambamwamba nzosatheka kunena kuti zimamulandira Yehova, kapena nzosatheka kuti zikhoza kumulandira Yehova. Nde Baibulo lofotokoza momveka bwino kunena kuti ife ndiye nyumba yace, ndi kuti kupembedza kuyenera kuchitike mwa ife, ndi kuti kupembedza kuyenera kuchitike pakati pa ife ndi Mulungu kupyolera mwa mtumwi, ingakhale mkulu wa nsembe amene ali wa chivomerezo chathu Yesu Khristu, chifukwa ife ndiye nyumba yace. So okondedwa, ino ni nthawi monga mwa mawu a Yesu Khristu kunena kuti tikuyenera timpembedze Mulungu mu mzimu ndi mu choonadi. Ino ni nthawi imene tikuyenera tichite zenizeni. Ino ni nthawi imene tikuyenera kuti tikhale mu zenizeni. Ino si nthawi imene tikuyenera tikhale mu zinthu zimene zidali chithunzithunzi kapena kuti zimayimirira zenizeni zimene zidadza kupyolera mwa Yesu Khristu. Mulungu wakumwamba akutilankhula madzulo uno kunena kuti ikudza nthawi, ndipo nthawi yafika, imene oyimanga nyumba kapena kuti china chilichonse chimene tikuyenera kuti tichite tidziwe kuti chikuyenera chichitike ndi Mulungu wokhala kumwamba. Ino ni nthawi imene tikuyenera kuti timpembedze Mulungu mu mzimu ndi mu choonadi. Ino ndi nthawi imene ife ngati tili nyumba imene mzimu wa Mulungu akuyenera akhalemo, monga zidaliri ndi nyumba imene idamangidwa Mulungu monga adapemphera Solomo kunena kuti maso anu, nkhope yanu iwalire ku nyumbayi usana ndi usiku. Chimozimozi ifenso mzimu wa Mulungu pamene akukhala mwa ife akuyenera awalire usana ndi usiku, ndi kuti tikathe kumpembedza Mulungu mu mzimu ndi mu choonadi. Mayiyo adauzidwa ndi Yesu kunena kuti koma ikudza nthawi, ndipo tsopano ilipo, imene olambira ona azalambira Atate mu mzimu ndi m'choonadi, pakuti Atate afuna otero akhale omulambira Iye. Kufika pamenepa okondedwa, ndimafuna kunena kuti tikathe kuziona kuti pamene tayamba ulendo
umene tikhale tikuona nkhani imene ya kachisi, Mulungu wakumwamba akufuna atithangatire kunena kuti tikathe kumdziwa iye koposa kale. Mulungu wakumwamba afuna atithangatire kunena kuti tikathe kudziwa kunena kuti ino ni nthawi imene tikuyenera kumpembedza Mulungu mu mzimu ndi muchoonadi. Kufika pamenepa Mulungu wakumwamba adalitse mawu amene tidali nawo mu nthawi ino ya kumadzulo. Amen. Titseke maso tipemphere. Mukwezeke ndi kutamandika inu Atate amene mmakhala kumwamba. Tikuthokoza chifukwa cha nthawi yabwino imene munatipatsa, imene timaona mawu anu kuchokera m'malemba anu, amene akutionetsera ndi kutiunikira ndi kutilangiza ndi kutithangatira tikathe kufika pachidzalo pamene inu mukufuna tikathe kufikira. Ndiko kukupembedzani inu mu mzimu ndi muchoonadi. Mukhale nafe pamene mawu amenewo akhale akuchita ndi miyoyo yathu, ingakhalenso kwa iwo onse amene akhoza kukhala ndi nthawi kapena kumvera phunziro limeneli. Mutisogolere pamene tikhale tikupitiriza, ndipo mupitirize kutiululira. Yesu Khristu apemphera. Amen. So kufika pamenepa